Hingkha khe top phano ang bo bai ang chini borok munusu mohai muting tong phano ang bo bai kaijaknani hinwi ang kuno kok ri ya. Hingkha khe clear kok. Thuma khe ten thuba. Ang bo bai thuya. Thu thuka nwng bai? Ang bo bai thuya. Abo iko thachingni sasuk thana ta babo. Ni thu thuka short ka simi sade. Bo bai, bo bai ang kuno koiba, koiba rok thukana nwng ko bo nwng bai. Semano 3 mas tong lai kha. 3 mas no thuka. Ang bo sabo twi joto sai mano ani. Mane bono ang gunda pharsi kha ta belai kok bo gorom gorom sob somoi no. Mo thuya hingkai. Nwng bo, mane nwng bo bai thuya rok hingkha khe no bo gunda sabo no. Bini kok si gorom gorom ta agin ha. Ang sai tongo. Ang bwsarok sakai sajak tei jat thongaro ang bai tongdi tei no bini bihik no call khaidi. Bini aphuru bihik salni satam kai nogo thangkha. Bo oro nogo phaida nwng bai thupaikha? He. Oro khe thuya ko? Bara o? Ang tuya. Bara o thuta? Hingke bara o khe norok 3 mas je tonglaimani thuo sa wngwi tonglaio. Ho, ho, bo soro ani bara o bono, ani bara o bo sogwi ya. Tisong bara. Tisongni aro bo thangwi thuyo. Nwng kha bro thu thuka bo bai. Ang bo bai thuya. Nwng kha bo bai thuya sai tongo. Thuya sai tongo, tang thuya sai tongla. Ang bo bai thuya ko songong kun khaya ko ang bo bai. Thu, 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 thu. Ang bo bai thuya ko. Dada. Thu, thu. Bo phone khaikha hwnkhe thangwi no ma thuja. Oh. Oro thani hwnkhe mo je je ma. Mane chuki alaka alaka thulai puila phuru. Bo bai ang kuno horo kai, horo kai bodi khaina ha sala. Chini room alada no tong, pisong room alada, pisong room kaisa bag mari ta. Norok no, norok thangkha hwnkhe. Oh, hwnkhe o room kaisa khe norok kwnwi khe. Bo bo no hwnsa. Thik ase. Room alada alada. Maya gana sini. Borok kaham se. Buini khan sini. Rokoi tongphuru no ang bai kok, ang bai rokoi tongjang bihik no call khai bihik thang jaga phuru. Kok sai tong ang bihik bai bini aphuru bo. Tabo nwng bono thona rok bo. Nin bwrwi la hwnba ang gana dan bwrwi. Hwnkhe nwng khai tabuk bo bai kaijakna muchung sakha de. Bo si naisingwi tongo hwnkha. Oh. Bui bai tei kunu tang di ta kaiya di hwna. Oh. Ang da nono sa. Hwnkha pisong saka. Mo mwsai rok le borok kisa sok si nono sai tong na.